Ахуыргӕнинӕгты хсӕн хоры зӕрдӕ республикон фестиваль уагъд ӕрцыд киноконцертон зал Чермен-ы. Ацы аз фестиваль у юбилейон. Ахуырады министрадӕй уадзы фӕндзӕм хатт. Азӕй-азмӕ йӕ хайадисджыты арӕхстдзинад кӕны бӕрзонддӕр. Фестивалы гала-концертмӕ ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, афтӕ ма хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ. Ацы аз фестивалы хайад райстой 14 коллективы, кӕцытӕ уыдысты республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Сывӕллӕттӕ тырныдтой уӕлахизмӕ. Сӕ архайдӕй бахъӕлдзӕг кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Жюрийы уӕнгтӕ уыдысты сӕ хъуыддаджы ӕцӕг дӕснытӕ. Жюрийы сӕргълӕууӕг Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Тимур. Сывӕллӕтты зӕлланггӕнӕг хъӕлӕстӕ ӕмӕ хорз зарджытӕ хъуыстысты дыууӕ боны дӕргъы. Хоры коллективтӕ ӕххӕст кодтой ирон ӕмӕ уырыссаг композиторты зарджытӕ. Бирӕты дзы сӕххӕст кодтой ног хуызӕй. Зарджытӕ уыдысты райгуырӕн бӕстӕйы хӕлардзинады, сабырады ӕмӕ музыкӕмӕ уарзондзинады темӕты фӕдыл. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл музыкӕ сывӕллӕттыл ӕндавы хорзырдӕм. Уыдон сӕ зӕрдӕмӕ арфдӕр райсынц, цы темӕйы фӕдыл фӕзарынц, уый. Фыццӕгӕм скъолайы хор сыххӕст кодта Галанты Людмилӕйы ныхӕстыл фыст зарӕг, кӕцыйӕ музыкӕ ныффыста Гӕздӕнты Булат. Ацы зарӕг стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл, сывӕллӕттӕ цыма музыкӕимӕ сиу сты, афтӕ аивӕй сыххӕст кодтой сӕ зарӕг. Ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд дыууадӕсӕм скъола. Фондз азы дӕргъы сывӕллӕттӕ сӕхи ӕвдисынц ӕрмӕстдӕр хорзы фӕрсырдыгӕй. Когда на сцене дети, и они поют, это, безусловно, доставляет нам всем нам великую радость. Конкурс есть конкурс. И я сегодня поздравляю всех, независимо от того, какие места они заняли. Самое главное, они приняли участие. Дыккаг къӕпхӕны дипломӕй сӕ схорзӕхджын кодта жюрийы сӕрдар Харебаты Тимур. Махӕн нӕ гыццыл Иристоны у бӕрӕгбон. Хуыцау нын хӕс радта ӕмӕ абон нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ сабитӕ зарынч, зарынч иронау, зарынч уырыссагау. Ӕмӕ нын Хуыцау ноджыдӕр иу амонд радтӕд ӕмӕ ӕнустӕм бирӕ кӕй фӕзарӕм, хӕйауон дӕуӕт! Фестивалы уӕлахиздзау гимнази Альбион-ы та схорзӕхджын кодта ахуырады министр Гасситы Натали. Очень волнительная минута, потому что я абсолютно уверена, что в таких, на таких конкурсах, на таких фестивалях победителей не бывает и проигравших не бывает, потому что мы все с вами сегодня победители. Посмотрите на наших детей. Глазки горят, ребята? Горят. Вам понравилось? Понравилось. Это, конечно, самое главное. И я хочу сказать, что там, где звучит песня, там, где звучат детские голоса, там нет места злу, там нет места зависти, там нет места противостоянию. Мы с вами одна большая, единая, красивая команда. Азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны фестивалы хайадисджыты нымӕц. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр стыр ӕхцондзинад райсынц ахӕм мадзӕлтты хайад райсынӕй, кӕд сӕ фылдӕр уӕлахиздзаутӕ не свӕййынц, уӕддӕр. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ам зарын. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ ноджы тынг фӕцыди иннӕ сывӕллӕттӕ куыд зарыдысты. Мах бацахстам ӕртыккаг бынат. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, куыд азарыдысты иннӕтӕ. Мах райстам ӕртыккаг бынат. Мах дзӕбӕх азарыдыстӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ фӕцыдис, кӕй зарыдыстӕм. Бирӕ хӕрзадис. Фестиваль ссис традицион, ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр ӕппӕт скъолатӕ ногӕй сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой фидӕны азы фестивалы хайад райсынмӕ. Ногӕй та уагъд ӕрцӕудзӕн хъӕлдзӕг, рӕсугъд ӕмӕ хъӕзныг репертуаримӕ фестиваль. Сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ сывӕллӕтты хъӕлӕстӕ кӕй айхъуысдзысты ноджы хъӕлдзӕгдӕрӕй. Фӕцис юбилейон фестиваль скъолаты хсӕн зарынӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон киноконцертон зал Черменӕй алы скъола уӕлахиздзауӕй нал цыд. Фӕлӕ сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ ӕппӕт хайадисджытӕ дӕр ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ дӕр ацы концерттӕ кӕцыдысты хорз зӕрдӕйаг ӕмӕ ирд тӕлмӕнтимӕ. Чертхъоты Регина, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон.